Lalu masukkan ke dalam takaran, lalu dicuci hingga bersih. Cuci beras sampai bersih. Setelah dirasa bersih, masukkan beras ke dalam panci. Setelah dimasukkan ke dalam panci, tambahkan air secukupnya untuk dimasak di dalam pemanas nasi. Beberapa menit hingga nasi matang dan siap disajikan. Selanjutnya, masak lalapan dan sambal. Di sini dia membuat sambal menggunakan cabai yang diulek-ulek hingga cabainya halus. Potong cuminya hingga porsinya banyak. Cuminya dicuci jadi bersih. Kalian jangan lupa saat mau memasak cumi goreng tepung, cuminya dicuci dulu hingga bersih. Tepungnya ditaburkan air secukupnya sampai bentuknya datar seperti air. Siapkan pancit lalu tuangkan minyak untuk memasak hidangan tambahan seperti tempe tahu. Utamakan saat ingin memasak cumi goreng tepung, masak dulu hidangan tambahan seperti tempe tahu dulu agar minyaknya tidak tercampur dengan tepung. Tempenya sedang diaduk-aduk agar bumbunya merata. Di sini kita masak dulu tempenya. Masak tempe sampai tempenya matang. Kalau sudah seperti ini, angkat tempenya lalu taruh tempenya di saringan.
kita langsung menggoreng cuminya yang tadi sudah dilapisi oleh tepung. Setelah matang, pindahkan cuminya ke dalam saringan seperti tempenya tadi. Dan setelah tidak lumayan panas, pindahkan cuminya ke piring. Kamu bisa tambahkan sambal jika mau atau yang lainnya. Ini sudah jadi sekian langkah-langkahnya. Terima kasih.